Jemaah yang berbahagia, kita buka halaman 29. Sengaja dipotong. Kenapa? Ini kan halaman 13 itu kan hari Asyura. Hari Asyura bulan depan. Jadi bulan depan kita bahas hari Asyura. Jadi hari ini kita bahas halaman 29, yaitu nafkah untuk keluarga. Jemaah yang berbahagia, sedikit saya sampaikan, walaupun seorang isteri itu bekerja gaji besar manapun, sekaya apapun isteri itu, kewajipan nafkah zahir, makan, perumahan tetap kewajipan suami. Jadi jangan suami mentang-mentang isteri gaji besar, mentang-mentang isteri pangkat besar, duit banyak, lalu tak kasih nafkah. Engkau kan gaji besar, tak boleh. Tetap kewajipan memberi nafkah itu ada pada suami. Lain halnya kalau isteri nak tolong, itu lain cerita, dia bantu. Tapi kewajipan tetap kewajipan suami, itu satu. Yang kedua, apakah anak di luar nikah wajib ayahnya kasih nafkah? Tidak. Ulama mengatakan tidak. Anak di luar nikah itu kewajipan ibunya memberi nafkah karena dia bernasab kepada ibu itu. Jadi, tapi kalau nak kasih tak salah lah. Cuman ni cerita kewajipan dulu. Sama dengan anak tiri. Anak tiri itu kewajipan ayah kandungnya, bukan bapa tiri. Cuma kalau nak bantu tak salah. Ini cerita kewajipan dulu, biar faham. Ini kewajipan. Sekali lagi, kalau nak tolong tak kisahlah, bapa tiri nak bantu anak tiri itu tak salah. Tapi kewajipan tetap kepada ayah kandung. Al-Faqih menuturkan dari Muhammad bin Al-Fadil, panjang ini ceritanya. Ketika para sahabat Nabi SAW sedang berada di suatu tempat, tiba-tiba datang seorang pemuda yang gagah, kuat, tegap, handsome. Lalu para sahabat berkata, alangkah baiknya jika pemuda itu menggunakan kekuatannya dan ketegapannya untuk berjuang di jalan Allah. Jadi ada satu hari ketika Rasulullah duduk bersama sahabat, ada seorang laki-laki datang yang gagah, tegap, kuat. Jadi adalah satu sahabat berkata, alangkah baiknya laki-laki yang kuat ni, yang tegap gagah ni, dia pergi berjuang jalan Allah, lagi baik. Itulah. Maka mendengar itu, Rasulullah SAW bersabda, "Au ma fi sabilillah illa kullu man qatala au ghaza." Apakah tidak ada berjuang jalan Allah selain berperang? Itu Nabi tanya. Dalam bahasa mudahnya, ketika sahabat berkata, alangkah indahnya, alangkah baiknya laki-laki yang tegap ni, yang perkasa ini, dia pergi berjuang jalan Allah. Maka Nabi jawab, kalau bahasa mudahnya, apakah selain berperang jalan Allah, tak ada ke lagi fisabilillah? Berjuang jalan Allah ni bukan nak perang aja, itulah bahasa dia. Man sa'a ala nafsihi liyufaha fahuwa fi sabilillah. Orang yang berusaha memenuhi keperluan dirinya sendiri untuk menjaga jangan sampai dirinya terperangkap kepada yang haram, itu termasuk fisabilillah, berjuang jalan Allah. Jadi seseorang yang bekerja cari nafkah pagi petang, dia bekerja, dia takut melakukan hal-hal yang haram, itu termasuk fisabilillah, berjuang jalan Allah. Jadi bukan perang aja, bukan.
Saya nak sampaikan satu di sini. Nanti kalau jemaah di rumah ada senang, cuba buka Quran surah Al-Baqarah 172. Ini saya kasih kerja rumah. Orang cakap boleh buka Quran, ya kan? Sekali-sekali cari Quran, ada terjemahan, buka. Ya, Al-Quran surah Al-Baqarah 172. Ayat itu menjelaskan tentang bahaya makan yang haram. Ya. Di situ dikatakan apa? Di ujungnya in kuntum iyyahu ta'budun. Kata Allah, kalau engkau betul-betul nak menyembah aku. Ini. Kalau engkau betul-betul nak menyembah aku, kata Allah, di antaranya apa? Makanlah rezeki yang baik-baik. Jangan sampai makan barang yang haram. Sebab apa? Minta maaf. Kalaulah sampai masuk ke dalam diri, ke dalam perut kita ini benda yang haram, apakah zatnya atau sumbernya haram, memanglah ayam tu halal, tapi kalau dapat hanya mencuri macam mana? Memanglah pizza tu halal, memanglah makan mie tu halal, saya tahu. Tapi kalau sumbernya duit judi macam mana? Nah, bila makanan itu bersumber dari yang haram, apa kata Nabi? Nabata minasuti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Apa yang ingin saya sampaikan? Orang kalau sudah makan sumber yang haram, dia takkan buat ibadah, dia takkan solat, dia takkan mengaji, dia takkan datang ke masjid. Dia takkan datang semua itu. Kenapa? Karena nabata minasuti min haram. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, fannaru aulabin, neraka lebih baik buat dirinya. Artinya apa? Dia takkan mengamalkan amalan surga, tapi amalan neraka dia buat. Itu maksudnya. Jadi hati-hati, ya, hati-hati. Jadi orang yang berjuang mencari nafkah untuk kepentingan diri sendiri, itu dianggap berjuang jalan Allah. Wa man sa'a ala walidayhi liyu'iffahuma fahuwa fi sabilillah. Barang siapa seseorang yang berusaha memenuhi keperluan kedua orang tuanya, jangan sampai orang tuanya itu memakan barang-barang yang haram, maka itu dianggap fisabilillah, berjuang jalan Allah. Allahu Akbar. Saya teringat sebuah kisah. Hati-hati ya, seorang isteri, ini terutama seorang isteri ingin saya sampaikan bahawa suami itu walaupun dia sudah punya isteri, biarkanlah dia nak tolong mak bapak dia, tak apa. Karena memang dia seorang anak laki-laki. Bayangkan kalau kita punya anak laki-laki besok macam mana. Maka anak laki-laki kita bertanggungjawab terhadap kita, seorang ibu. Banyak di antara sekarang ini, isteri kadang-kadang bila suami dia tolong mak dia, isteri membebel. Tak boleh. Sebab satu hari Rasulullah SAW pernah ditanya, ya Rasulullah, siapakah orang yang berhak terhadap seorang isteri? Maka Rasul menjawab, suaminya yang berhak. Lalu terhadap suami, siapa yang lebih berhak? Ibunya. Jadi sebagai seorang isteri yang sudah mengaji, sudah faham, para ulama mengatakan seorang isteri mesti mengutamakan suami baru orang tua. Tapi kalau suami mesti mengutamakan orang tuanya baru isterinya. Ada sebuah kisah yang saya sangat sedih kisah ini. Seorang suami yang kaya,
dia berumah tangga, sementara orang tuanya ya hidupnya begitulah. Dia kata susah sangat pun tidak, duduk kampung. Tapi itulah orang tua tak pernah mendoakan anak celaka, saya cakap. Dia dapat tahu anaknya beli kereta dari tetangga dia lah. Tetangga dia selalu jumpa anak dia dekat pekan, dekat pasar, dekat bandar. Dia telefon anak dia, "Assalamualaikum nak." "Waalaikumsalam mak, dengar engkau dah beli kereta Nak, iyalah mak," kata anak dia, "iyalah mak, nak senangkan hati isteri begitulah." Mak dia cakap, bagus. Tiba-tiba mak dia dapat berita lagi, anaknya beli rumah besar. Dia telefon lagi, "Mak dengar engkau beli rumah besar sekarang, ada kolam mandi kat rumah." "Itulah mak, nak senangkan isteri." Gitulah. Saya rasa hati mak mana yang tak sedih tu, nak senangkan hati isteri. Saya jawab, senangkan hati isteri tak salah. Siapa cakap salah? Tak salah. Tapi kena senangkan hati orang tua juga. Tiba-tiba dapat berita yang anak dia beli kucing. Saya pun tak tahu kucing nama, adakah kucing Angora? Pernah dengar? Kucing Angora. Dia harga dia mahal, sampai 20,000 Singapura. Dasar. Dia beli kucing Angora, harga 20,000 Singapura. Kucing tu pula kesayangan isteri dia. Isteri dia suka main kucing. Itu pula dapat ceritalah anak mak dia ni. Dia telefon anak lagi, "Nak, mak dengar kau beli seekor kucing kesayangan orang rumah kau." "Ya mak, nak senangkan isteri." Lalu maknya berkata apa? "Nak, andai kata diizinkan Allah, mak hidup lagi." Ini mak punya cakap. Andai kata Allah izinkan mak hidup lagi setelah mak meninggal, mak hidup balik, mak ingin nak jadi kucing. Jadi kucing Angora. Biar mak selalu tengok muka engkau. Biar mak selalu tengok anak-anak mak. Mak selalu tengok cucu mak. Kira-kira mak dia sedih tak tu? Bayangkan. Sampai mak dia cakap begitu. Daripada pelihara kucing kan bagus pelihara mak. Ada pahala lagi. Besar pahala dia. Oleh kerana itu, saya ingin ingatkan kita semua, terutama isteri, jangan sekali-kali membuat suami durhaka gara-gara kita isteri. Itu sebab ada sebuah hadis Nabi riwayat Ibnu Hibban. Ini hadis selalu saya sampaikan, saya tak pernah bosan menyampaikan ini, di mana pada satu hari sahabat Rasulullah SAW yang bernama Al-Aqamah meninggal dunia. Setelah dikebumikan, Rasul berdiri di atas kuburan. Beliau mengatakan apa? "Ya ma'syaral muhajirin wal ansar." Wahai orang muhajirin dan orang ansar, "Bima faddala zawjatahu ala ummihi fa'alaihi la'natullah." Barang siapa di antara umatku, kata Nabi, seorang suami, dia takut dengan istrinya, tunduk dengan istrinya, sampai dia mendurhaka pada orang tua kandungnya. Karena takut istri, tunduk dengan istri, sampai durhaka pada kedua orang tua kandungnya. Fa'alaihi la'natullah. Itulah suami yang dilaknat oleh Allah. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah min zalik. La yusarfun wala adlun ay al-fara'id an-nawafil. Maka tidak diterima ibadah suami itu, baik yang fardu maupun yang sunnat. Jadi sekali lagi, sahabatku, jemaah yang berbahagia, kalaulah sayang suami,
jangan buat dia durhaka dengan mak. Sayang kan? Kita sayang suami, bagus. Tapi kalau sampai durhaka dengan maknya gara-gara kita, macam mana dengan solat suami? Macam mana dengan haji dia? Macam mana dengan zikir dia? Hati-hati. Jadi sekali lagi saya katakan, mungkin ada jemaah cakap, tak fair lah Ustaz, kita perempuan, laki-laki kena jaga mak dia. Jemaah, kita punya anak laki-laki macam mana? Ya kan? Kita punya anak laki-laki. Kalau kita buat mertua kita tak baik, nanti menantu kita pun buat macam itu. Lebih sakit lagi nanti. Ya? Oleh kerana itu sekali lagi, jemaah yang berbahagia, sahabatku yang dimuliakan Allah, ya, paling tidak kita tahu hukum lah. Ya, kalau kita ingatkan, bang, ya, abang nak bantu orang tua sepanjang itu patut, sila bang, bantulah. Selagi dia hidup, nanti kalau dah meninggal baru nak menangis-nangis, 1 jam semua nak menangis, nak tunjukkan apa, tak payahlah. Waktu hidup dia lah, bahagiakan dia. Saya sangat yakin, orang tua itu dia tak macam-macam lah. Itu tanya dia, mak nak makan apa? Apa yang ada lah, itu dia cakap, ya kan? Apa yang ada? Mak nak baju ke? Tak lah, baju mak pun tak terpakai lagi. Tengok, betul tak? Itu orang tua. Cuba tanya isteri, kau nak makan apa? Abang nak makan apa, tanya kita, boleh. Semua menu dia keluar. Nak baju apa dia cakap. Dia boleh bawa tu, dia boleh tawar itu baju daripada berdiri sampai rukuk sampai sujud. Begitu dah start, ya? Jadi seorang anak yang mencari nafkah, dia cari nafkah untuk membantu kedua orang tuanya supaya jangan sampai terperangkap pada yang haram. Itu termasuk jihad fisabilillah. Wa man sa'a ala iyalihi liyu'iffahum fa huwa fi sabilillah. Dan barang siapa berusaha memenuhi keperluan keluarganya untuk menjaga mereka dari perkara yang haram, dia pun berjuang jalan Allah. Jadi seorang suami yang bekerja pagi sampai petang untuk memenuhi keperluan rumah tangganya, itu dianggap fisabilillah. Bayangkan, dianggap berjuang jalan Allah. Jamaah, cuba ingatkan suami lah. Kita semua ingatkan, kena ingatkan. Suami bekerja pagi, balik petang, tapi tak solat. Aduh, sayang saya katakan. Kenapa? Pahalanya banyak. Ketika dia mencari nafkah itu, banyak pahala Allah kasih, tapi kerana dia tak solat, macam mana pahala nak dapat? Kuncinya daripada solat, la hazi fil Islam liman tarkus solat. Tidak ada bahagiannya dalam Islam kalau dia tinggalkan solat. Kena ingatkan. Ingat. Suami berhak memerintah isteri solat. Dia boleh, kau solat. Jangan tak solat, boleh perintah. Tapi isteri dia berhak mengingatkan. Beza tu. Kalau isteri tak boleh perintah, bang, solat. Kau tak aku pelupuk ni, tak boleh lah. Bang, solat, tak boleh. Bang, bila lagi nak solat? Tu beza. Kalau isteri, suami boleh perintah isteri, tapi isteri dia kena ingatkan suami. Ingatkan dia, bang, abang cari rezeki, alhamdulillah.
Saya bangga punya suami macam abang. Tapi saya lebih bangga lagi kalau abang tak lupakan Allah. Gitu. Ya kan? Selanjutnya, faman sa'a mukasiran fahuwa fi sabilis syaitan. Alhamdulillah min zalik. Dan barang siapa berusaha untuk menimbun kekayaan, maka dia berada di jalan syaitan. Jadi siapa yang cari rezeki, cari nafkah untuk dirinya sendiri, itu dianggap fi sabilillah, dia sedang berjuang di jalan Allah, sedang berjihad di jalan Allah. Siapa seorang anak mencari rezeki, mencari nafkah untuk bantu mak bapaknya, jangan sampai mak bapaknya terperangkap kepada makanan yang haram, mengerjakan yang haram, ini anak termasuk jihad fi sabilillah. Seorang suami, kepala keluarga yang mencari nafkah, banting tulang, peras keringat untuk keperluan isteri dan anaknya. Jangan sampai isteri dan anak terperangkap pada yang haram. Ini suami dianggap jihad, sedang berjihad. Tapi kalau ada orang kerjanya hanya menumpuk harta, tidak bersedekah, tidak bau membantu orang miskin, maka dia sedang berjuang di jalan syaitan. Dia sedang berjuang di jalan syaitan. Al-Faqih menuturkan dari Muhammad bin Al-Fadil, yang intinya dari Sauban radhiyallahu an, bahwa Nabi SAW bersabda, Abdul dinar dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala iyali. Sebaik-baik dinar adalah dinar yang dibelanjakan untuk keluarganya, dan dinar yang dibelanjakan untuk keperluan berjuang jalan Allah, dan dinar yang dibelanjakan untuk kawan-kawan yang sama-sama berjuang jalan Allah. Jadi sebaik-baik duit, sebaik-baik uang adalah uang yang dibelanjakan untuk keluarga. Itu paling baik. Makanya saya katakan, saya bukan kata saya suami baik, saya tak cakap, saya tak mau. Orang Melayu cakap apa? Masuk lift tekan sendiri. Tak mau. Tapi saya berusaha semaksimal mungkin. Kalau isteri saya minta, saya penuhi. Itu dulu. Kalau mampu saya cakap ada. Umpamanya saya cakap, bang, bedak dah habis. Contohlah, saya ingin isteri lawa, takkan nak bedak tepung beras, ya kan, nak kena beli. Okey, beli. Bang, ini tak ada, beli. Bang, nak makan ini, beli. Sepanjang mampu. Kenapa? Kalau orang lain boleh kita belanja, kenapa keluarga sendiri tak boleh? Kan gitu. Dan memberi belanja kepada isteri itu besar pahalanya. Besar pahalanya daripada ngajak orang makan. Oleh karena itu saya katakan, bagi suami yang faham, dia takkan kedekut dengan isterinya. Takkan kedekut. Dia akan penuhi kemauan isterinya sepanjang yang diminta itu patut. Kan itu, taklah berlebihan. Abu Kilabah berkata, Rasulullah SAW menyebut anak keluarga yang utama. Maka siapakah yang lebih besar pahala daripada orang yang berusaha untuk anak keluarganya yang masih anak-anak? Jadi seorang ayah yang mencari nafkah, jadi driver taksi ke dia, kerja apa pun lah dia, untuk memberikan makan anak isteri, subhanallah, pahalanya luar biasa. Tapi sayang kan, saya katakan sayang 1000 kali sayang. Pahala yang banyak Allah berikan, Allah siapkan, dia tak dapat nak ambil. Kenapa? Kerana dia tak solat. Dia tak solat. Sayang betul. Maka diingatkan, bang, abang cari rezeki bagus, yang kasih rezeki itu Allah. Kita hanya usaha dan ikhtiar.
Saya selalu sampaikan kepada anak-anak, terutama pada perantau, saya selalu sampaikan, termasuk sampaikanlah pada suami, kita kadang-kadang dah jauh dari orang. Saya selalu sampaikan ke anak saya lah, engkau dah jauh dari bapa, engkau jauh dari mak, engkau jauh dari adik-beradik, semua dah jauh. Kerana engkau dah berumah tangga, dengan mak engkau dah jauh, dengan bapa engkau dah jauh, dengan adik-beradik engkau dah jauh. Maka tak ada jalan lain. Jangan sampai engkau jauh dari Allah. Itu. Ini semua jauh. Dengan mak dah jauh, dengan bapa dah jauh, dengan adik-beradik dah jauh, dengan keluarga, saudara mara dah jauh, dengan Allah pun dah jauh. Apa jadi? Apa jadi lagi? Siapa nak tolong lagi kita nanti? Dari Abu Salamah radhiyallahu an, dari Nabi SAW beliau bersabda, innamas sadaqatu an zahri ghinan wal yadul ulya khairum minal yadis sufla wabda biman ta'un. Sesungguhnya sedekah itu adalah dari kekayaan yang cukup. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah, dan mulailah dengan orang yang menjadi tanggung jawabmu. Ini sedikit. Kita selalu menganggap, selalu dengarlah hadis ini, tangan yang di atas lebih baik dari tangan yang di bawah. Itu selalu orang mentafsirkan apa? Orang yang memberi lebih baik dari orang meminta. Selalu begitu, tidak? Ya kan? Selalu begitu. Itu bagus, itu betul lah. Tangan yang di bawah kan tangan orang minta, tangan yang di atas tangan yang memberi. Bagus. Tapi saya ingin katakan apa? Dari hadis ini mengajarkan kita bahawa orang Islam kalau boleh jadi bos, jadi orang kaya, jadi pengusaha, dia boleh gaji orang. Orang kalau dia jadi bos, dia akan gaji orang tentu tangan dari atas, ya kan? Orang yang digaji itu di bawah, betul tak? Itu jadi bukan setakat memberi, tidak. Dia memperkerjakan orang dan dia dianggap mulia. Jemaah yang berbahagia, ada sebuah hadis yang panjang. Ketika Sabit Al-Banani berada di rumah Anas bin Malik, kemudian ia menuturkan bahawa ia mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah Maha Mulia lagi Maha Agung telah menjamin hutang seorang hamba yang berhutang karena 3 perkara. Jadi ada 3 hutang. Mungkin dia tak mampu, ingat ya, dia dah berusaha dan dah niat nak bayar, tetapi kehidupan yang membuat dia tak mampu bayar, dia miskin. Tapi dia tak ada niat nak tipu. Ingat, dia tak ada niat nak tipu, memang dia ada niat nak bayar, tapi duit pembayar yang tak ada. Mungkin kena sakit, entah susah. Maka 3 orang ini Allah jamin hutangnya di akhirat dibayar. Allah yang bayar dengan amal-amal ibadah lah. Pertama siapa? Orang yang berhutang untuk nikah karena takut terjerumus dalam pelacuran, kemudian dia tidak mampu membayarnya sampai mati, maka nanti pada hari kiamat Allah menjamin hutangnya. Ini kena jelaskanlah. Jangan berhutang pula nikah. Maksudnya bukanlah kalau nikah berhutang lalu tak bayar Allah jamin, bukan. Nanti berhutang semua orang nak nikah. Kacau nanti dengan hadis begitu. Ada seorang laki-laki, nafsu dia pemuda, nafsu sedang bergejolak. Nah, ada dia nakkan seorang perempuan. Perempuan tu minta hantaran sekian, biasalah. Sementara dia duit tak cukup. Nah,
untuk mengelakkan dia jangan sampai terperangkap kepada yang haram, jangan sampai dia buat zina kerana untuk menyalurkan syahwatnya, jangan sampai dia berzina lalu dia berhutang untuk nikah. Ya, dia berhutang untuk nikah. Kenapa? Takut jangan sampai nanti kalau tak jadi nikah dia buat hal perkara tak baik. Nah, orang macam ini kalau berhutang, kebetulan dia tak mampu bayar. Ingat, bukan dia tak nak bayar. Saya ulang balik selalu tu. Bukan dia tak mau, tak ada niat tak nak bayar. Bukan, dia memang nak bayar. Bukan nak tipu, nak bayar. Cuma tak mampu. Mungkin kerana dia kerja tak dapat atau kerja cukup-cukup makan. Orang macam ini nanti Allah akan jamin hutangnya. Allah akan jamin. Yang kedua, orang yang berhutang guna membantu kaum muslimin untuk berperang di jalan Allah. Jadi ketika ada orang berjuang fi sabilillah, jihad fi sabilillah, dia perlu kepada bekal, kita berhutang untuk menolong dia, tapi kita tak boleh bayar kerana memang tak mampu, Allah jamin. Yang ketiga, seorang yang berhutang untuk membeli kain kafan yang orang meninggal dunia, dan sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberikan kepuasan kepada orang yang dihutangi nanti pada hari kiamat. Jadi kalau ada orang meninggal, ya, tak ada kain kafan, tak ada apa, lalu kita pun tak ada duit, kita berhutang nak siapkan kain kafan, tiba-tiba kita tak mampu bayar, ya, tak mampu bayar, maka Allah jamin hutang itu. Jadi tiga tu, seorang laki-laki yang berhutang, dia nak nikah, dia sanggup berhutang supaya jangan sampai dia terperangkap kepada hal-hal yang haram, lalu dia tak boleh bayar, Allah jamin di akhirat. Yang kedua, orang yang berhutang untuk membantu jihad fi sabilillah, ya. Tapi sekarang tak adalah orang perang-perang jalan Allah lagi. Yang ketiga, orang berhutang kerana nak bantu beli kain kafan, nanti dijamin oleh Allah. Saya nak jelaskan bab hutang sedikit, jamaah yang berbahagia. Bagi kita yang kebetulan ada hutang, ya, bayar, sebab di akhirat akan tetap dituntut bagi apa? Amal. Kata Nabi dalam sebuah riwayat, orang itu tidak akan masuk surga selagi hutangnya belum selesai. Selagi hutang belum selesai, selagi itulah hutangnya, selagi itulah dia tak masuk surga. Ya, jadi bayar. Ustaz, saya nak bayar Ustaz, tapi orang tak ada. Dah cari sana, cari sini, dah tak jumpa. Maka ulama mengatakan, dah usaha dicari, sudah. Dah cari ahli warisnya, sudah tak jumpa. Maka bawalah duit itu berapa yang dianggap hutang berapa banyak, bawa ke masjid, niatkan kalau nanti di akhirat dituntut, inilah pembayarnya. Tapi dengan syarat, bila bertemu dengan orangnya, kena bayar. Kena bayar lagi. Jadi duit yang sedekah ke masjid tu jadi sedekah kita lah. Jangan pula cakap nanti, aku cari engkau berapa lama, cari engkau berapa lama, tak jumpa, aku hantar ke masjid, kau nak kau minta dengan orang masjid. Kacau nanti, gaduh nanti, ya. Kemudian Sabit masuk ke rumah Al-Hasan dan menyebutkan apa yang baru saja didengar dari Anas. Al-Hasan Al-Basri mengatakan bahawa Anas telah tua dan lupa untuk menyebutkan sesuatu yang lebih utama dari semua itu, yaitu bahkan bersama dengan mereka Allah Ta'ala menjamin seseorang yang berhutang untuk memberi nafkah keluarganya dan telah berusaha dengan sungguh-sungguh untuk membayarnya, namun ia tidak dapat membayarnya sampai mati, maka tidak ada perkara antara dia dan orang yang mengutanginya nanti pada hari kiamat. Allahu Akbar. Jadi hadis ini ditambah, ada penambahan, yaitu seseorang kepala keluarga, entah itu suami,
yang berhutang untuk memenuhi keperluan anak isterinya, untuk makan, dia sampai berhutang, memang tak ada duit, berhutang dan tak mampu nak bayar, mungkin kerana sakit atau kerana tak bekerja, maka nanti di akhirat Allah akan bayar semua. Tapi dengan syarat tadi, bukan dia nak tipu, bukan dia tak nak bayar, memang keadaan yang memaksanya tak mampu nak bayar. Tapi sebaik-baiknya kalau dah macam itu kita halalkanlah. Kalau dia dah tak mampu bayar, tak nak paksa pula. Jemaah yang berbahagia, selanjutnya ada sebuah hadis Nabi di mana Abu Hurairah radhiyallahu meriwayatkan, ini jadi amalan kita lah kalau boleh setiap hari jadikan amalan. Bukan soal banyak sedikit, tapi jadi amalan. Walaupun sedikit, jadikan amalan. Apa itu? Nabi mengatakan apa? Inna fis sama malakain ma lahuma amalun illa yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti limunfiqi khalafan wa yaqulu al-akhar Allahumma ajil limumsikin talafa. Sesungguhnya di langit ada dua malaikat yang tidak mempunyai pekerjaan. Malaikat tak ada kerja selain berdoa. Apa doanya? Bagi orang yang bersedekah pagi hari, ya Allah, berikanlah ganti kepada orang yang berinfak, bersedekah. Sedangkan malaikat yang satu lagi berdoa, ya Allah, segerakanlah kerusakan bagi orang yang tidak mau berinfak. Jadi setiap pagi, saya ulangi, setiap pagi malaikat berdoa. Kalau kita bersedekah, siapkan tabung sedekah bagi entah $1, nanti kita harapkan doa malaikat. Nanti cukup berapa banyak dah tabung tu hantar masjid. Itu. Tapi setiap pagi buat, usahakan. Ya. Setiap kita menabung bersedekah pagi, ya Allah, kata malaikat, gantilah harta orang yang bersedekah. Maka doa malaikat tu pasti diijabah. Tapi kalau kita kedekut bersedekah, tak mau bersedekah, sehari tak mau bersedekah, ada peluang bersedekah, tak nak sedekah, maka kata malaikat yang lain, ya Allah, binasakanlah hartanya. Maka harta itu tak berkah, saya katakan. Terakhir, Ma'qul radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi SAW bahawa beliau bersabda, sebuah hadis yang panjang lagi, barang siapa mencari dunia dengan cara yang halal serta menjaga diri dari meminta-minta, berusaha untuk keluarganya dan sayang terhadap tetangganya, maka nanti pada hari kiamat ia akan datang dengan wajah berseri seperti bulan purnama. Dan barang siapa mencari dunia dengan cara yang halal lalu menimbun dan membangga-banggakan diri serta pamer, tunjuk-tunjuklah, maka nanti pada hari kiamat akan bertemu dengan Allah sedangkan Allah murka padanya. Jadi dari hadis ini dapat kita faham bahawa cari harta tak ada masalah. Tapi lah kalau harta tu hanya ditimbun, kumpul, tidak sedekah, tidak untuk membantu keluarga. Ada tetangga susah, tak nak bantu. Orang tua di kampung atau dapat berita orang tua sakit, tak mau bantu. Maka orang macam ini mendapat murka Allah. Tapi kalau dia cari harta, dia tolong anak isteri dia bantu saudaranya yang susah, dia bantu orang-orang yang lemah, dia bantu anak yatim, dia bantu tetangganya, maka orang ini di akhirat nanti akan datang bertemu dengan Allah dengan wajah bagaikan bulan purnama.
Mudah-mudahan Allah bimbing kita, Allah buka pintu hati kita, Allah hindarkan kita dari orang yang bersifat kikir, insya-Allah. Ya, jemaah yang berbahagia, bagi jemaah ikut korban kemarin, saya ingin ucapkan terima kasih atas amanah yang telah diberikan. Ibadah kurban telah dilaksanakan di 3 tempat, iaitu di Lombok, Batam dan NTT, Flores. Mudah-mudahan semua ibadah kurban yang diamanahkan itu diterima oleh Allah SWT, dan siapa yang telah mengamanahkan ibadah kurban pada saya, sila ambil sertifikatnya, insya-Allah. Boleh ambil, saya pun tak hafal sangat nama dia, ambil pilih nanti. Dan bagi yang badal haji, insya-Allah nanti dalam bulan depan haji pulang, sertifikat haji badal dapat diambil, insya-Allah.